Good morning, viewers. Aji bujir la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tule, the Eastern Nagaland People Organization khan pra tule kuntu media laga platforms khan pra, eneka especially FNT mane Frontier Nagaland Territory laga juntu takhan laga mamla opor te hoile yate misleading reports khan aru eneka source khan thik nathaka laga eneka reports khan eneka alag alag media laga platforms te hoile publish kura tu etu tu olop thik nai koina tahan para koishe. Ja kal laga din te press release ekta issue kuri kena hoile ENPO khan para koishe ki etu nishina unverified information khan tu hoile manu khan laga majo te khali confusion ekla nohoi kena yate juntu etia ongoing matter ase mane FNT laga etu mamla opor te bi seriousness to ekdam sawal laga kotha ulai jai kena bi tahan para koishe. Aru etu mamla opor te ENPO para tule public aru media fraternity khan ke tu khali yate tule official statements khan, notifications khan aru press release khan kuntu hoile ENPO khan para hi diye, etu khan hi authentic ase koina ENPO khan para tule janaise. Aru ENPO para tule manu khan sob ke bi media houses khan ke, YouTubers khan ke aru organizations khan ke tule eneka unverified reports tu specially FNT issue laga opor te hoile eneka eku bi upload nohoile bi post nakuribole koishe, mane verify nakura tak tu hoile etu khan nakuribole bi tahan para janaise. Aru jodi manu khan para etu ke follow kura nai koile tahan laga opor te necessary action tu hoile lobole ase, kile mane etu hoile ekta dangor ekta movement ase aru sobse important movement ase. Aru etu para hoile public khan laga bharosa jitibole nohoile bi bachai thakibole bi etu hoile tahan laga opor te action tu lobo lage koina koishe, kile mane kunba misleading reports para tu hoile etu FNT laga issue opor te bishi dangor ekta sawal bi khara kuri dibo aru etu opor te hoile FNT laga issue opor te dangor ekta problem bi ulai dibo koina yate hoile ENPO khan para khobor kurina thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Nagaland te hoile security aru illegal immigration, drug laga activities khan, etu khan laga opor te bishi bhabna kuri kena hoile juntu National People's Party, NPP, Nagaland unit khan para tu hoile state government logote urge kuri kena yate ekta law anibole, law ke introduce kuribole, kuntu para hoile public places te bhik manga laga, mane bhikari khan tu hoile na puisa khan manga laga, etu khan ke tu hoile ban kuribo lage koina tahan para urge kurishe. Ja kal laga din te hoile statement ekta issue hoina thaka hisab te party para tu hoile Mizoram Legislative Assembly laga juntu ekta recently ekta lui kena thaka tu kuntu tu hoile tahan para begging khan tu mane bhik manga laga tu hoile etu tu prohibit kuribole, mane etu ke restrict kuribole hoile koishe. Aru eneka Nagaland para bi eneka similar measures khan tu lobo lage koina bi yate hoile kuntu NPP khan para janaishe. Nagaland te hoile etia tu begging khan mane bhik khan manga laga puisa khan ena bhikari khan railway station te hoile bi alag alag public places te hoile tate phine bishi ulai jai kena ase koina koa ase. Aru etu opor te hoile illegal immigrants khan ke bi rukhabole aru tahan ke hoile Nagaland state para tu khidabole nimite eneka practice khan tu bishi important ase koina koa ase. Tai khan para etu bi mention kurina koishe ki Nagaland te kuntu begging khan kure mane bhik manga manu khan thake, bhikari khan thake, etu khan tu hoile bishi bhag tu nohoile bi almost bishi tu hoile 99% tu hoile bahar laga manu khan he thake koina koa ase. Aru tahan para hoile eneka illegal activities te bi shamil hua laga bi janibo pai. Kuntu hoile chori kura laga, drug abuse laga, aru eneka hoile anti social elements te informers thaka laga, etu khan laga tu hoile bahar laga manu khan he ase koina bi yate hoile NPP khan para etu dangor ekta matter ke hoile tahan para concern dikhai kena state government laga opor te urge kuri kena koishe ki begging juntu ase Nagaland te, etu khan tu hoile ban kuribo lage koina bi tahan para koishe. Tai khan para etu bi koishe ki state government para tu hoile juntu ekta ki koile bi bill thaka tu kuntu hoile Nagaland Begging Prohibition and Rehabilitation Bill, kuntu tu hoile yate organize kurina thaka begging ke ban kuribole ekla nathakina yate hoile specially kunba genuine local cases te hoile rehabilitation aru vocational support bi dibole pare koina bi tahan para koa ase. Ekta afsos khobor te hoile ekta jui jula tu etu hoile Dimapur laga Lomithi colony te hoile Thursday laga din te chulishe koina jankari pai ase. Yate hoile Sub Inspector T Akamba Tikhir para tu juntu West Fire Station laga ase, tai para koishe ki ekta call tu hoile tahan ke 12:35 PM te hoile call aise, kuntu hoile duita fire tenders aru personnel khan tu hoile tahan para puthai dishe koina koa ase. Aru khali iman ekla nohoina duita fire tenders tu aru bi Central Fire Station laga team khan pra tu punchai kena etu location te hoile punchise koina koi ase. Hoile bi residents khan pra tu hoile etu jui ke tu tahan pra rukhabole tu hoile tahan etu arrival nohoa age te, mane fire station laga team khan napuncha age pra tahan pra hoile residents khan pra he manage kuri kena etu jui jula tu etu tahan pra hoile control te kuribole parise koina koi ase. Preliminary investigation kuri thaka piche tahan pra etu janibole paise ki etu jui jula tu hoile etu tu short circuit hoi kena julise koina bi jankari pai ase. RCC building ekta laga juntu ekta room ase, etu hoile partially damage hoi kena ase. Fire personnel khan pra janaise ki cash puisa 1.20 lakhs nishina tu hoile etu tu jui te juli jaise koina koi ase. Aru etu opor te hoile house owner pra etu bi claim kurina koise ki tahan pra tu hoile 8 lakhs rupees tu hoile etu tu loss hoise koina koi ase. Kintu etu hoile verified hua nai koina bi jankari pai ase. August 27 laga din te Manipur te security forces khan pra tu hoile ekta KYKL laga active cadre ekjon tai laga ghor pra hoile taike dhuri loise koina koi ase. Tai laga naam tu hoile Sarangthem Ibomcha Meitei ase koina jankari pai ase. Aru tai tu khali 22 sal laga ase koina bi khobor pai ase. Aru taike tu hoile Thoubal district pra giraftar kuri loise koina jankari pai ase. Tai laga hath pra tu hoile ekta mobile phone bi recover kurise koina koi ase. Aru tai tu hoile enika kisim kisim laga enika looting laga cases khan te bi hoile tai shamil thakise koina jankari pai thaka tu hoile viewers khan sob ke bi khobor kuri ase. And that's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.